to introduce our new baby in the house to you guys. I want to introduce our new baby. So I want add another gadget to my gadget for my content creating. Before, this phone and this other phone wey I get, that one na to receive call. This one wey I dey use now to make content. Though I no really like the quality. No be say no, the video no dey okay o. The video dey okay, but the back camera, if I dey use am, e no good. E don spoil. So I got to get another new one for myself to make content, okay? So we go Erronis. Oga carry me go Erronis, go buy new phone. So guys, make I share with you now the phone. Wetin dey say? I don open now, because I charge am yesterday. But another thing be say life don change o. Life don change in the sense that this time around, if you buy phone, you have to buy charger different. So make I first show una our new baby. This is our new baby in the house. This is our new baby in the house, okay? So this phone is very expensive. It's Samsung, okay? Samsung A55 G5, abi 5G, okay? Anyhow I take talk am, una take am. So the phone is very expensive. Thank God say I get better phone now to take record content. So wetin follow the phone come na just only this wire. Only this wire. Then I come got to buy this one. I no understand. Before, if you buy phone, everything go follow am come. This time around, you have to buy this one different. I bought this one 20 euros. Eh? 20 euro. Na say buy charger. Charger head. Na only wire na follow am come. When I come reach, I come see say the two color na different. This one black, this one white. Why not give me white now? Make everything follow. So that is it. So na our new baby be this. I never on am. I never touch am. I never use am. Wetin I wan do now? I wan first carry am comot. I wan put case, then put protector, because that day, the day wey we go that place, the protector and the case almost 50 euro, abi 100 euro. If I carry am go Chinese just now, una know me now. Sometimes we need to still do some wey be say still dey buy all these things. So your Chinese own still dey okay to protect am and to put the cover. Okay, so I just buy this one because of say na original one. I no wan buy Chinese one. I just buy everything for there. This one na 20 euro na I take buy am. So I have a new gadget or a new phone for my content creating. This one, we have a new phone, a new gadget. Thank you guys for watching. Do me well to share this video. I love you guys.